Isto tako, kaže nam šejh, Allahu poslanik bi odgajao svoje supruge. Mnogo je hadisa koji su od Allahu poslanika alejhi selatu vesselam prenijele njegove žene zato što ih je on podučio tim hadisima. Da je Božji poslanik znači imao vremena kada bi sjedio, kada bi savjetovao, kada bi podučavao svoje supruge. Tako i mi, braćo moja draga, danas treba, ako mi ne možemo, ako nismo kompetentni, onda da omogućimo našim suprugama sutra kada ima negdje neko predavanje, neki seminar za žene, neka škola Kur'ana, znači da pomognemo tim našim suprugama. Nerijetko, a ima braći za svaki primjer, svakako i da ih Allah nagradi za trud koji ulažu na tom polju, ali imamo i dosta braći koji jednostavno ne žele da se potpomažu sa svojom suprugom na tom polju. Žena ima 3 ili 4 djeci, ne može ona njih voziti sa sobom na predavanje ili u školu Kur'ana. Može možda jednom, može 2 puta, ali ne može svaki put. Zato što je ometaju, ne može se posvetiti tome. Na predavanju kod nas nerijetko se desi 13 sestara i 26 djeci. I tu, znači, kad bi imao ona pojačala koja koristi na Koševu kada je gore koncert, pitanje da li bi se išta čulo. Pa znači da ljudi budu, hajde da kažemo, da se potpomažu. Da muž se strpi taj 1 sat, sat i po, 2 vremena, da uzmi malo tu dječicu, da sa njima malo prošeta, da je odvede neđe na sladoled, da se malo sa njima poigra dok dođe majka sa nekog predavanja, a on će prvenstveno imati najviše koristi u tome. Kada se žena odgoji šerijatski, najveće koristi će imati on, zato što će ta žena spoznati prava svoga muža, znači prava svoje djeci i tako dalje. Pa znači, braćo moja draga, čovjek bi trebao da pazi na stanje i hal svoje ženi. Žalosno i vjerujte da, slušajući tamo te informacije 5. korpusa, dođi nam informacija da imamo braći naši koji, evo rećemo, klanjaju 10 ili 15 godina, pa možda nekad i ono po vanjštini njove žene su dostigle neki vrhunac, možda nose i nikab, ali dođe žena koja zna samo 3 ili 4 sure. Pa braćo moja draga, insan bi trebao da ga to malo boli. Pa dobro ženo, imate žena koji možda 10 godina klanjaju, još ne zna Fatihu proučiti po teđvidu, ono, hajde da kažemo, još namaz, vjerujte, njezin je djelimično upitan. 3-4 sure, čitav život ona i teraviju, i farze, i sunnete okreće, kul huvallah, kul uzra fele, kul uzra binas. Ne mora se pomoliti, nema teorije. Naučila i u po noći, u po dana znade. Zato što jedna zna, to je sve od Kur'ana. Pa da malo čovjek, braćo, nije problem da insan napravi malo neki plan i program svojoj supruzi. Dobro, počećeš, učiš 2 reda u Kur'anu, pa 3 reda, pa 4, pa 5, pa stranicu, pa koliko može. A znači da insan bude taj koji će svakako malo i potpomoći, od koga će doći inicijativa, normalno ima tu još jedan veći problem, treba mu biti malo i uzor, pa da i on nekad malo nešto nauči. Ali kod nas i tu smo zakazali. Evo sad da vam ja kažem koliko u Sarajevu imate opcija i verzija i mogućnosti da insan svoje muško dijete odvede negdje da nešto uči. Da insan, evo kao veliki, sad da ode negdje nešto da uči. I tako može ići 15 godina stanje u Sarajevu da nama ne dođe i neko da kaže pa ljudi čekaj, daj da imamo negdje da se možemo okupiti, da imamo nekog insana učenog, da nas stare podučaje. Ja vjerujem, nekad se iznenadim kroz priču, Allah mi čovjek koji poznajem po 10 godina manje ili više, bio na hađovom, još nisam sufaru prešao. Pa, braćo moja draga, znači moramo se potpomagati na tom polju, prvenstveno radi supruga, ali drugo moramo početi prvenstveno opet od sebe da im budemo uzor u svemu tome.